Getnaðarvarnir eru varnir til þess að koma í veg fyrir getnað. Það er að segja, koma í veg fyrir að barn verði til. Ég ætla að telja upp nokkrar. Þetta er ekki endanlegur listi, það er til meira. En það sem elsta í raun sem menn hafa notað er það sem kallað er rofnar samfarir. Það er þegar strákurinn ætlar að taka typpið út áður en hann fær sáðfall, áður en hann fær fullnægingu. En þetta er mjög óörugg aðferð og í raun flokkast valla undir getnaðarvörn. Því að strákurinn getur haft sáðfall áður en hann fær fullnægingu og það geta verið að koma út sáðfrumur á meðan samfarirnar eru. Þannig að þetta er vonlaus getnaðarvörn. Öruggir dagar sem þýðir basically að sleppa því að hafa samfarir þegar að kona á eglós og nokkra daga fyrir og nokkra daga eftir þegar hún er hvað frjóust. Þetta er líka nánast vonlaust dæmi fyrir utan að það er í raun, ef maður ætlar að vera nokkuð öruggur í þessu, þá þarf maður að taka út í sirka bát 10 daga í mánuði, svo dett út nokkri dagar í viðbót í kringum blæðingar því að konum finnst nú ekki þægilegt að stunda kynlíf með að hafa blæðingar og þá eru ekkert margir dagar eftir. Smokkurinn er mjög góð getnaðarvörn. Það eru bæði til smokkar fyrir kalla og svo smokkar fyrir konur. Það eina sem að smokkurinn hefur fram yfir allar aðrar getnaðarvarnir er að smokkurinn er eina getnaðarvörnin sem að ver fyrir kynsjúkdómum líka. Það gerir engin önnur getnaðarvörn. En smokkurinn er ekki rosalega, hann er öruggur, en hann er ekki örugasta getnaðarvörnin. Það er hægt að nota hann með sæðisdrepandi kremi og þannig verður hann ennþá öruggari. En það ætti alltaf að nota smokk ef að það er verið að stunda kynlíf við með einhverjum sem maður er ekki vanur að stunda kynlíf með eða er ekki í sambandi við. Svo er til hettan. Hettan er svona gúmmíhulsa sem er sett utan á leghálsin, innst í leggöngunum og lokar fyrir þannig að sáðfrumurnar komast ekki inn í gegnum leghálsin og oft notað sæðisdrepandi krem með. Pillan, það er til margar mismunandi gerðir af pillum og það í raun á læknir að ákveða hvaða pilla hentar hverri konu. Sama má segja lykkjuna. Það eru til fleiri en ein gerð af lykkjum, en örugasta getnaðarvörnin er pillan. Lykkjan er mjög örugg í raun líka. Það sem að þessar getnaðarvarnir gera, pillan og lykkjan, það er ýmist komið í veg fyrir að það verði eglós, en sérstaklega lykkjan sem er svona lítill vír sem er komið fyrir inn í leginu, fyrir upp í gegnum leghálsin. Lykkjan kemur í veg fyrir að það myndist slímhimna innan í leginu þannig að egg getur ekkert stækkað þar, það myndast ekkert fóstur. Svo eru til ófrjósemisaðgerðir. Hjá konum eru teknir í sundur eggjaleiðarnir þannig að eggi kemst ekki niður í leg. Hjá körlum er einfaldlega bara klippt á sáðrásurnar, leiðsluna úr pungnum og upp í blöðruhálskirtilinn. Þetta eru leiðir sem er ekki sniðugt að framkvæma fyrir en fólk er algjörlega visst að ætla ekki að eignast fleiri börn eða ætla að eignast börn og fólk fær ekkert að fara í ófrjósemisaðgerðir bara svona af því bara. Síðan er til eitthvað sem heitir neyðarpilla. Það er pilla sem hægt er að taka innan við ákveðið löngum tíma eftir samfarir og hún í raun drepur fósturvísin ef að eitthvað hefur myndast.
og þetta er eitthvað sem að ætti helst ekki að nota nema í ítrustu neyð. Það er ekki eðlilegt að ætla að nota alltaf neyðarpilluna svona bara eftir hverja helgi. Sér í lagi þar sem að það er mjög mikið álag á líkamann og neyðarpillan ver ekki gegn kynsjúkdómum. Þannig að ætla að stunda óvarið kynlíf og nota svo bara neyðarpilluna, það kemur í veg fyrir getnað en það kemur ekki í veg fyrir kynsjúkdóma. Svo er það fóstureyðingar. Ef að það verður til barn og það er ekki áhugi til þess að eiga barnið, þá er hægt að fara í fóstureyðingu. Það þarf að vísa að fá leyfi en það fæst nú yfirleitt. En það skal enginn hugsa fóstureyðingu sem eitthvað einfalt mál. Fóstureyðing er stór mál. Stúlkan þarf að eiga svo fóstrið, þar að segja það þarf að eiga það eins og hún var að eiga barn. Þó það sé lítið, þá er það ekkert auðvelt fyrir stelpu að koma svona fóstrinu út. Þá er ég ekki að tala um þessu eitthvað erfitt líkamlega, þetta er miklu meira andlegt. Þannig að þetta er í raun miklu flóknara mál heldur en bara að fara og fá eina sprautu og labba út á málið dautt.